Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ July ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htawˇ laˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 4. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, guiˇ yaꞈ ve chaw leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve, yaꞈ nyi miˬ ma lonˉ chi teˇ maˬ, miˬguiˬ chi teˇ peˆ, miˬguiˬ lonˉ chi teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇmiˬ shuˍ daꞈ leh chaw ceuˬ shuˍ daꞈ leh, oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ shuˍ daꞈ ve chaw ceh tiˉ chehˇ ve miˬguiˬ maˇ heˆ leh, mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chaw ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ hkawꞈ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve yehˬ taˍ k'a taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ, chaw ceuˬ maˇ shuˍ, hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ kaꞈ, heuˆ daꞈ leh yehˬ taˍ k'a taˍ leh, yaˇ hu duˬ hu leh awˬ hk'aw leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 6:14 awˬ hk'aw lo, maˇ hawˍ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˇ taˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Maˇ hawˍ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˇ taˆ tehꞈ k'oˆ taˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh, globalization k'oˆ ve miˬguiˬ chi hk'a ehˉ teˇ maˬ hk'e hpehꞈ la ve miˬ tcuhˉ maˇ cawˬ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hpaˍ-e leh heuˆ daꞈ ve chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ heuˆ daꞈ-e ve, teˇ tawˇ yaw hkawˇ pawˍ daꞈ kaꞈ heuˆ, maˇ pawˍ daꞈ kaꞈ heuˆ, oˉ k'oˍ pui hpaˍ shaˍ shuˍ daꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, nyi ma k'aw daꞈ leh haꞈ daꞈ k'o heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a g'aˇ hteꞈ taˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yeˬ paˍ k'o yeˬ k'ai ve, hpaˆ kaꞈ paˍ paˍ k'o hpaˆ k'ai leh hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, hpu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha te taˍ ve pa taw a yeˇ taˍ cawˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ k'oˆ ve, heuˆ daꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Heuˆ ve chi htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ hawˍ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hawˍ ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ tuˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ ve, guiˇ yaꞈ ve leh haˉ chawˇ te ve teˇ hpaˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve pa taw, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'a baˬ tuˬ laˇ, g'a hpaˆ tuˬ laˇ, yaˇ k'o yuˇ-e hpehꞈ ve, yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, awˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a htaꞈ g'a ca taˍ ve, awˬ hpawˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve mehˆ k'o, awˬ miˇ ma G'uiˬsha maˇ shiˍ ve yehˬ k'a g'a heuˆ a ve chaw teˇ hpaˍ, hteˇ g'a k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ taˍ k'a taˍ leh yaˇ hu duˬ hu leh yehˬ k'a taˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ tuˬ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ shuˍ kaꞈ haꞈ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ leh teˇ geh chehˇ a ve teˇ hpaˍ k'o, teˇ geh chehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, taˇ hpaˆ daꞈ tcuh, taˇ yuˬ hpaˆ piˇ naˉ, oˉ k'oˍ ve bon yaˇ maˇ heˆ ve a heuˆ a ve pa taw leh, nawˬ bon yaˇ k'awꞈ heuˆ, taˇ hpaˆ daꞈ k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yawˇ kaꞈ haꞈ daꞈ leh nyi ma kaꞈ cawˇ daꞈ leh yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a chehˇ piˇ hk'a dehꞈ heuˆ daꞈ piˇ k'oˆ ve, canˇ paˍ maˇ heˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ tuˬ le. Bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve le. Bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 7 ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, yonˍ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ, haꞈ daꞈ leh teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ ma chehˇ tuˬ ve, chehˇ tuˬ ve k'o, taˇ hpaˆ daꞈ piˇ, teˇ geh chehˇ piˇ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve cawˬ ve pa taw, hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ ve g'a heuˆ a ve pa taw, baˬ tuˬ ve taˇ dawˇ nyi k'oˆ gaˇ ve, ha lehˬ k'o ha lehˬ ve hk'e teˇ geh chehˇ k'ai ve hk'e le. Bon lawˬ tuˬ ve teˇ maˬ tiˉ k'o, naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ daꞈ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma chi hawˉ hk'aˆ paˍ ve taˇ heꞈ a nyi leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ te gaˇ k'oˆ ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ cawˬ taˉ jaw ve hk'e cawˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ ma Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve heuˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ maˇ daꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ maˇ te gaˇ tehꞈ shu k'oˆ k'o, ngaˬ venˇbaˆ lonˉ hpehꞈ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'awˬ nu ve hpaˍ shaˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve, g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve, g'awˬ daꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ ve kaꞈ taˇ te, awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ le. K'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ Chi ve k'o chi hk'e te yoˬ, chi hk'e te g'a htehˇ htehꞈ hk'awꞈ ve g'a htehˇ awˬ bon g'a ve mehˬ k'oˆ leh awˬ bon maˍ daꞈ ve kaꞈ taˇ te, bon maˍ daꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ daꞈ ve, yawˆ yan daꞈ ve, ha k'aˉ daꞈ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma hteˇ cawˇ ve le, nyi ma hteˇ cawˇ ve naˉ, nyi ma hpu ve kehˬ ve yawˇ taˇ mvuhˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve awˬ liˇ daꞈ-a tehꞈ nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, yawˇ nyi-a ve, yawˇ shiˍ-a ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve cawˬ ve, chi pa taw bon nyiˉ maˍ ve aꞈ kehˉ, tawˇ g'awˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cuˇ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ. Yawˇ te chehˇ ve kanˉ yawˇ nyi ma G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na mawˬ la shiˍ la tuˬ, nawˬ ceh tiˉ gawˬ lehˬ te leh bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Monica mehˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ paˍ Augustine haiˬ jaˇ ve awˬ pon yawˇ bon lawˬ ve teˇ chi suhˍ hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, nyi ma k'awꞈ pa la leh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui ciˉ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ. A shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pon nawˬ gawˬ lehˬ te leh bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ awˬ to kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ k'o, bon yaˇ te tcuh gaˇ k'o, awˉ lawˉ peuˇ nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˇ tuˬ loˍ ve. A pehˉ meuˇ te awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve hk'e le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ 15, 1 leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve hk'e le, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve aꞈ nyi leh nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma kaꞈ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ hpehꞈ la g'a ve pa taw, nawˬ awˉ lawˉ peuˇ co ha awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˇ maˬ teˇ maˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ leh k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ law sha law awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Bon maˍ liꞈ ka naˇ ve 6 ka nehˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ-oˬ k'oˆ ve, aˉ hk'aw lo chehˇ-a kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn chi hk'a dehꞈ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ maˍ tuˬ le, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve a poˍ, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve a poˍ, Aˍbraˍhanˍ kuˬ ve a poˍ, a poˍ awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ lawn, Moˉseˍ ehˉ awˬ lawn k'oˆ ve hk'a peuˬ chi a htoꞈ ma g'a te tuˬ le, a poˍ hk'ai ve te leh ngaˬ hui a poˍ hk'e le te leh hk'ai maˍ piˇ k'o, oˇ ve chaw maˇ leuˇ. K'o, shi tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aw g'a ve shi tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, shi tawˇ hkawˇ g'aw jawˬ tcuh, shi tawˇ hkawˇ g'aw maˍ piˇ. K'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a maˍ piˇ. Liꞈ hpu a poˍ hk'ai maˍ piˇ. Liꞈ hpu tawˇ ehˉ teˇ hpaˍ shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw tcuh peuˬ k'o awˬ hk'aw leh, bon chiˇ mvuh ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'a maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ lawn kaꞈ yawˇ hui nyi ma hk'aw meuˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ hui shiˍ ve, k'a muiˬ hkawˇ kaꞈ yawˇ hui shiˍ la k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hui nyi ma yawˇ hui pa la tuˬ cawˬ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui maˇ yonˍ sheˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ taˇ taˍ le. Yaˇ teˇ hpaˍ naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e bon yaˇ maˇ te ve venˇbaˆ taˇ taˍ. Taˍ uiˍ piˇ, hk'a dehꞈ yawˆ yan piˇ le. Yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ yawˆ yan lawˬ lawˬ kaꞈ awˬ chaw mawˇ chehˇ tuˬ loˍ hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw chi hk'e oˇ hk'e tehꞈ k'oˆ pehˆ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ e awˬ yaˇ k'o bon yaˇ te leh awˬ pa k'o bon yaˇ maˇ te pa taw, bon yaˇ maˇ te chi hk'e k'ai tuˬ oˇ hk'e k'ai tuˬ ca k'oˆ ve, taˇ k'oˆ k'oˆ gaˇ ve oˇ hk'e taˇ k'oˆ, taˇ fuiˍ taˇ pehˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. K'o, suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, nawˬ awˬ to henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ le. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 4:12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Tuˬ liꞈ ka naˉ ve 2:7 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve nyi ma taˍ ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pon yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, oˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi, maˍ sha jaˇ law, nyi ma daꞈ jaˇ law, kanˉ te puiˉ jaˇ law, daꞈ jaˇ law k'oˆ ve chi shiˍ tuˬ awˬ pon nawˬ g'a te maˍ tuˬ ve, chi ve nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve. Hiˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ k'o awˬ hk'aw leh, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ pa tuˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te, bon yaˇ te-o, iˉ kaˆ tuˬ k'oˆ leh taˇ nyiˉ te k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ k'o yawˇ te la tuˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6:44 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ pawˍ piˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ k'o, G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ ve awˬ nyi, G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ ve awˬ nyi k'o, yawˇ te-a k'oˆ tuˬ ve chi pa taw taˇ nyiˉ te k'oˆ gaˇ ve, taˇ nyiˉ te taˇ baˇ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, hpehꞈ la tuˬ ve chi pa taw, nawˬ lehˬ bon yaˇ maˇ te k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ geh g'a chehˇ ve yoˬ mehˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ bon yaˇ maˇ te k'o chi k'ai tuˬ yoˬ, oˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ naˉ leh, heˍ ve naˉ bon yaˇ te k'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve heˍ ve, taˇ te, heˍ ve kaꞈ nyiˉ ve kaꞈ baˆ ve kaꞈ taˇ te. Taˇ nyiˉ te taˇ baˆ te k'oˆ gaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ pawnˍ piˇ htaˇ yawˇ pa pa la tuˬ ve pa taw awˬ bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. K'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e bon yaˇ maˇ te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ lo k'ai tcuh tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ kuiˬ lo, bon kanˉ te kuiˬ lo k'ai tuˬ loˍ ve, Heˍbrehˇ ka naˆ 10 ka naˆ 24, 25. Htoꞈ ma k'oˆ gaˇ leh k'o, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve Sunday school henˇ kuiˬ lo k'ai tcuh, bon yehˬ k'ai tcuh, Liꞈ hpu henˇ ve, teˍ naˆ henˇ ve, kanˉ henˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o k'ai tcuh, lehˬ conference k'oˆ ve nyi la hkanˇ, bon pawehˇ lonˉ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o k'ai tcuh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ camp te piˇ ve naˉ, oˇ kaˬ lo teˇ kaˬ oˇ chehˇ oˇ caˇ leh oˇ kaˬ lo henˇ ve jawˬ ve Liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o k'ai tcuh te tcuh. Chi ve ngaˬ hui yaˇ g'a te tcuh tuˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ maˇ te tcuh leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha ngaˬ hui g'awˬ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chi bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ geh uiˍ la k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ gaˬ kaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ lo ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Leh awˬ leh meuˇ 10 maˬ teˇ maˬ lehˬ, hpehꞈ la tuˬ ve chaw G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ cawˬ ve, G'uiˬsha a chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ, ngaˬ hui ve awˬ miˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha a shiˍ la tuˬ yonˍ la tuˬ ve chaw ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve tcuh yaˇ lehˬ 16, 31 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ, nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ aꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve, haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yawˇ hui ve kanˉ ngaˬ hui nyiˇ te baˇ te tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui haꞈ yuˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha kanˉ te a laˇ k'o awˬ bon hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ a ve k'o, chi awˬ hpawˇ bon yaˇ hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma bon yaˇ maˇ heˆ ve, awˬ miˇ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve, chi hk'e le ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ taˇ leh piˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Yehˬ k'a laiˉ maˬ kaꞈ chi hk'e te taˍ leh awˬ leh meuˇ k'o, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon aꞈ g'a leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ k'ai taˉ peuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Ha lehˬ ha k'a taˆ tuˬ maˇ hawˍ kaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ hk'e chehˇ ve cawˬ chehˇ ve, chi hk'e ceh tiˉ nyi hk'aˇ taˇ suh. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hawˍ leh taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve oˇ ve kaꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo bon hk'a dehꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ a laˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, lehˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a hpaˆ tuˬ ve, hpaˆ daꞈ tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, bon lawˬ leh G'uiˬsha aꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh daꞈ ve htaꞈ te maˍ piˇ leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yeˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve leh nawˬ ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha shaˉ la ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ nyi ma maˇ luˬ leh dawˇ law kuiˬ maˇ leh leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, nyi ma pa la leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ lehˉ hk'a biˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve, chaw ngawˇ maˇ te ve, maˇ na g'a laˇ puiˉ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve shawˉ pawˍ shinˉ nyi bon maˍ tuˬ awˬ pon g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'ai hpehꞈ laˬ hpehꞈ ve hk'e daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ keu daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh g'a te ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ, hk'awꞈ ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh te k'ai ve pa taw teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la leh daꞈ ve awˬ bon g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon maˇ maˇ hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.